Baya gwnang baba goria ni sal le tini bai hingke saltham laigei tangjakha. Horsini salsni ni bisingo no jotto boni bwsarok ni nogo guri langbaigani hinui satung no satung hoya watui no bo watui hoya ke hor sal satung watui hatai hapung hingyagai kisisa jorani bisingo phano boni bwsarok no naikoloi kwlangnai hinui phaimani ba khatung khaja khailai kham tongkhwla tamlagi bwsarok ni hugo bo warik warik mwnuilaijak kwthar baba goria ni logi go himlai joto no mwsalaijak chano chabaiya nungno nungbaiya tongno tongbaiya hinmani hai amo haino tongthoklaijak warik warik joto no baba goria no logi rwphurulaiwi. He maya gwnang baba goria nwngle jora kisa ni porego kheno kiphilui thangphinai chwngle swba bai tongnai chwngno swba ba naikolsinai. He baba goria chwngno yakagui ta kwlangdi chwngno khibigui ta kwlangdi.